Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Oars. Op in moaie moarn, as Bear Boeloe fan 't bêd komt, sjocht er ris even goed om him hinne. Hmm, wat frjemd, mompelet er. Seit Janny. Mei de ferkearde foet fan 't bêd stapt seker. Ach ja. Miauw. Mar Bear Boeloe heart har net iens. Sa giet er op yn syn tinzen. Dit is ek wat. Sjoch no ris, de lampe bongelet foar myn noas en wat noch slimmer is, it plafond. It sit my hast op 'e holle. Ik bedoel, de himel komt op my del, bedoel ik. Sjochsto dat ek? Dat de lampe foar syn holle bongelet en. Miauw, eamelje net sa. Ik ha honger. Soest net ris in blikje iependraaie kinne of sa? Foar my, dyn leave húsbist. Miauw. Dat komt der lykwols net fan, want Bear Boeloe wol no earst mar syn probleem nei Sipke ta, syn stikelbaarchfreon. Krekt. Ik moat nei Sipke. Sjen oft hy dat ek hat, dat gebongel bedoel ik. De lampen en de himel. Au! Oei, dêr stompt er de holle oan 'e doarpost. Oh. Leuk baas, der even út. Poepe en sa. En pisje. Blaft Huningsnútsje lûd. Nee, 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 net leuk. Ik ha pineholle en de stjerren falle my op 'e holle omdat de himel op my del komt. En hoe kinsto it dan oer poepen en pisjen hawwe? Sipke sit foar syn televyzje. Nou, kom der mar by sitten. Dan sil ik dy sjen litte wêr't it fan komt. Seit er tsjin de ferbjustere bear. Ja, it komt omdat it tsjintwurdich breedbyld is. Bear Boeloe snapt der neat fan. Ja, moai fansels. Dêr giet it net om, hear. Mar wat hat soks no mei myn holle te krijen, Sipke? No, do bist ommers ek op 'e telefyzje. En dy is no folle breder en platter as earder. Oh? Seit Bear Boeloe. Dan mar nei Wieke Wrotmûs. Ja, ja, jawis. Want hoe kin ik my no de holle stompe oan de breedbyldtelefyzje fan Sipke? En Wieke is, no ja, Wieke sil it wol witte, tink ik. Sjoch, sjoch, Bear Boeloe, dit is in stik papier sa grut as de breedbyldtelefyzje. Breedbyldtelefyzje. En, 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 en do hast dêr in stik papier lykas de âlde telefyzje. Oh. No, en, eh, en wy, wy binne no op de breedbyldtelefyzje. Om, omdat de bern ús dan better sjen kinne. En, en, en we ha no folle mear romte yn de breedte. Oh. Sjoch, sjochst wol? Sjochst wol? Allinne net nei boppen ta. Ja, ja. En, en dêrom stomp ik my de holle oan de doarposten en komt de himel op my del. Hm. No, moai is dat. Suchtet Bear Boeloe. Miauw, no ja, wa hat dêr lêst fan? Wy net, hear. Allinne do. En ik ha honger. Miauw. Tsja. Folgesto it noch? Uh. Oars moarn mar even ôfwachtsje. Ja. En foar aanst lekker sliepe.